إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumanse pou azordi, ser frer, ser, lor enn de bann ayat ki Allah subhanahu wa ta'ala inn permet nou pou tande dan lamaz Isha, me selman li relie ar bann fason ki enn personn so mod de vi ete azordi, dan lesans ki li vinn kom enn fitna, enn tantasion, ki se parmi bann kiksoz depi bien zenn az, nou bizin fini ansegn nou zanfan. Ariv saki ariv dan lavi, zame to tom dan jeu du hasard. Letan nou get saki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou tande dan Souratul Baqara, ayat 219, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "يسألونك عن الخمر والميسر." Zot poz twa kestion konsernan divin ek konsernan le jeu du hasard. Vedir gambling. "قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما." Dir ena dibien ladan, ena ditor ladan, me selman so ditor, so pese pli for ki so dibien. Sa se premie etap sa, parski pli devan ankor, vedir dan Soura Al-Maida, Allah subhanahu wa ta'ala pou interdi li, pou fer li vinn haram. Me lefe ki, alepok, inn poz kestion la, Allah subhanahu wa ta'ala pran li avan. To kapav panse ena dibien ladan. Kone, lekours, kazino, tot lepep, SMS paryaz, Lototek, Lotri Ver, Mervin pou port, li pa haram kan ou gagn li. Li pa interdi kan ou gagn li. Li interdi kan ou fer lintansion pou al zwe li lamem. Depi laba, li fini koumans interdiksion la. Pa pans sa zame. Kifer? Parski sa kantite ditor ki li pa pou amenn zis twa, li amenn lasosiete. Fodre pa ou panse ki bann zwe haram lakoz ou dire inn fini dir ou ki seval pou gagne, kan tandi ki seval aster pe sot dan padok. Pa sa ki fer lekours vinn haram. Se kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, Ash-Shaytan, Satan, Satan, li oule ki zot gagn lennmite, zot lager ant zot, في الخمر والميسر. Dan kiksoz ki apel divin e ki apel jeu du hasard, Satan atann sa pou kre dezord dan imin, dan limanite sa. Pa zis dan bann ki ena iman, pa zis dan mizilman, non, dan imin, dan laras imenn, Satan atann sa moman la. Kan to rant dan zwe, kan to koumans atas twa ar sa, pou kre lager. Parski sa kiksoz ki apel zwe la, ofet, li pa vinn zis, ou dire, ou'nn zwe enn seval, ou'nn met sis sif, ou'nn zwe skor mitan, ou'nn mete kisannla ki pou met premie gol. Li pa vinn zis sa. Li vinn sa swe ki, ofet, mo atann twa to pa gagne, parski par to maler, mwa ki sort gagnan ladan. Enn. Deziem, li fer ou devlop Sa latitid, sa mantalite, sa lespri, sorry, kouma nou dir li dan langaz kreol, zwir lor larzan lezot. Enn move malad sa. Dan din Islam, permet nou pou konsom larzan zis sa ki nou'nn travay, sa ki nou'nn gagn an kado, sa ki nou'nn gagn kom leritaz. Leres, kone pa to kas ki dan to pos la alors. To bizin gagn sa par enn mwayin ki pa lisit. Li kapav vinn permisib si inn arive enn kikenn inn pret twa, me to pou bizin retourn li. Me si apart sa, to ena kas dan to pos, kouma? Bann la finn fer lizaz ar mwa. Be ar mwa ki fer lizaz, fer sa ar twa. Sa enn ti komision, on dirait, ou kone, kan fer bann travay, bann la, be pa deza pey twa pou fer travay la, ki fer to pran komision pou deryer. Nou pou al trouv ki tou sa bann fason ki gagn kas la, inn ferm laport la dan din. Inn ferm li. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "La ta'kulu amwalakum baynakum bil batil." Pa manz ant zot larzan bil batil, vedir de sa ki to pa merite. To pa merite, twa. Kone si mo ti konpran sa, mo ti konpran sa, mo'nn konpran lalwa di Kreater, mo ti pou konpran antan ki enn kinkayri, mo pa kapav vann medsinn. Donk, mo pa mete mem tender pou mo gagn medsinn. Pa bizin likak sa bann zafer la. Zis si nou retourn ver lalwa di Kreater, nou pou konpran ki si pa to domenn, to pe gagn kas ladan, vedir to pe manz kas ki pa pou twa. Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn amenn li ansam avek divin, labwason alkolik. Parski pou mo resi konpran dega ki to trouve kan enn dimoun inn sou dan so lakaz, lor so lespri, avek so bann zanfan, kone sa dega la mem li pe fer lor jeu du hasard. Me selman to pa pe trouv li sannla. Kan Allah sit de kiksoz ansam, swa toulede parey, lor lalwa, swa zakat, namaz zakat, swa de kiksoz diferan, regleman la parey, innal ladhina amanu wa amilus salihat, pou bizin toulede pou marse, swa toulede ena mem konsekans. Lakoz sa inn amenn zot ansam. Nou, nou trouv zis kan sa dimoun la inn sou, li'nn rant lakaz, li'nn trape, li'nn bate, answit sa inn fer enn lefe lor zanfan, sa ki nou trouve. Pou kisannla? Pou enn kikenn ki konsom labwason alkolik. Me pou enn kikenn ki zwe, nou pa resi trouv nanye. Li ti sifi nou konpran ki Allah finn amenn sa de la touletan ansam, ziska ki verse ki fer nou kone toulede net interdi. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maysir. O bann ki ena iman, sertennman divin ek le jeu du hasard, wal ansabu wal azlam, bann pier drese, bann fles drese, rijsum min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Res lwin avek li, bann trik shaytan sa. Afin ki zot gagn lareisi. La, li vinn interdi. Toulede ankor ansam selman. Toulede ankor ansam. Parski enn la, li fer dega alinteryer ki to pa pe trouve. To pa pe trouve. Ou kone letan sa per de fami la, li'nn fini devlop sa labitid zwe. Ki poursantaz li pou gagne? Ki so bann probabilite li gagne? Li grandi so bann zanfan dan enn lanvironnman zwe. Ou kone, mo pa kapav zwe foutbol, answit la, landime sa dir mo get lagazet, mo get disko. Mo oblize asize gete, wi, non? Ki pou mo latitid sa moman la? Mo pou dan tansion, wi, non? Mo pou eksite sa ler la, wi, non? Mo pou exprim mwa parski lakoz enn erer larbit, enn erer VAR, mo kas anze laba, wi, non? Be mwa pe donn mo zanfan enn lexanp la. Nou trouv sa zis pou sa dimoun ki'nn bwar la. Nou pa trouv pou sa dimoun ki zwe la. Ou kone kot li vinn pli grav? Letan nou banaliz li, nou anvlop li dan enn papie kado, Nou dir nou, ah be, ant koleg dan travay nou zwe. Be ki arive kan ant koleg dan travay to zwe? Si to trouv li permisib pou twa, ok, me lalwa din Islam, si enn mizilman pe zwe ar twa, to oblize trouv sa drol. Parski li pa ti gagn drwa zwe ditou. Li pa ti gagn drwa mem panse pou li zwe. Parski sa amenn dezord dan lasosiete. Pa kouma nou dir, fodre demin ou'nn perdi patant lekiri, demin ou'nn perdi patant met ou bann zwe, lerla ou dir, vrem, zwe di azar pa bon sa. Pa la ki li pa bon. Depi le debi, ti deza pa bon. Parski kan Allah subhanahu wa ta'ala interdi enn kiksoz, kone, ser frer, ser, li bizin pa bon pou lapersonn individielman, li bizin pa bon pou so lafami, e sirtou li bizin pa bon pou enn sosiete kontign roul normal. Inposib pou sa bon. Lakoz sa inn interdi li. Lakoz sa inn interdi li. Pa demin kan ou tann dir tel zwer, tel goli inn vande sa match la, bann inn gagn li, li larg lekor pou gagn penalti, trouve, lakoz sa pa bon, ha. Pa lakoz sa ki pa bon. Se ke depi le debi, selwi ki'nn kre nou, li kone. Li konn kwa? Li kone twa antan ki enn imin, to pou rod fasilite pou to gagn kas. Letan to'nn fini perdi kas la, to pou rod ratrap li le prosenn match, to pou rod ratrap li le prosenn tiraz, to pou rod ratrap li le prosenn lekours, to pou rod ratrap li le prosenn lotri, dan rod ratrape. To'nn gagn 10 an, to'nn fini depans anviron 400 000 zis dan zwe. Dizon 400 000, mo egzazere. Si nou fer li 40 000 par an, kan ou diviz li par 12, li fer ou anviron 3500 roupi par mwa. Ena dimoun zwe li, frer. Nou pa pe koz zeton an ou la, hein? Parski ena zeton, zis enn sel zeton, 5000 roupi. Nou pa pe koz sa la. Parski kan papa la koumans zwe, kantite ki li'nn perdi, li pou ena, mo bizin ratrap sa ki mo'nn perdi, plis mo ena fer lavenir mo zanfan. Ki sa dimoun ki kan perdi sorti ek enn sourir la? Nou pe zwe karom, domino, badinaz, nou al kanpe ant kamarad, lager leve, wi, non? Pourtan pena kas nanye la. Lager leve, 11 er diswar, li pran loto, li retourn lakaz. Ki fer? Inn zwe kokin ar mwa dan domino. An, sa to'nn retourne. Aster to kas, to lapey, to laswer, to pran to al donn bann la, pou enn malin koumsa. Frer, enn dernie refleksion. Ki sa dimoun ki vreman li invant enn kiksoz, nou dir li kouma krilin, pou fer ti dimoun vinn ris? Ki sa dimoun la, fer mwa zwenn li. Ki sa dimoun ki Sintespri, ki dan Moris, ki ena kas, li'nn invant enn kiksoz pou fer ti dimoun vinn ris kouma li? Dan Alice aux Merveilles, ou pa pou tande sa. Dan conte de fées, Mille et une nuits, Mille et deux nuits, sannla la, ou pa pou tande sa kalite zistwar la. E nou kontign zwe mem. Komie lakaz inn kraze lakoz sa? Komie zanfan inn koumans zwe lakoz zot get papa zwe avan? Komie inn ale koumsa, frer? Nou ankor pe krwar bann la pou kontan nou vinn ris? Aret krwar dan bann kiksoz koumsa. Kone meyer fason pou ou kapav et fier de ou larzan, se pa travay ki ou fer, me se travay ki ou'nn fer avek ou lame ki lisit, ki halal, meyer manze ki ou kapav manze. Nou dir li bien, meyer manze, se pa kan ou'nn al manz dan restoran. Se pa kan ou dir de nou, ha, ou trouv bay la dibout kot latab, e nou sef inn dir ou sa, so degistasion la, li inn fer, li vinn rakont ou zistwar bay. Meyer manze ki ou kapav manze, sa ki ou'nn travay avek ou prop lame, e li halal, li lisit. Se meyer manze ki ou kapav manze dan ou lavi sa. Pa fie lor laswer personn pou gagn kas. Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn li ansam avek divin. Zis pou ki, kouma nou redir, divin, kan dimoun inn sou, nou trouv tou so dega. Me zwe la, nou pa trouv so dega. Ofet, li fer dega parey li si. Li fer mem dega, pou pa dir plis ankor. E demin, kan ou get lavi kouma pe ale, ou kone kantite pe bizin ankor, vedir larzan, pa les ou tante par sa mwayin la. Pa les ou tante par sa mwayin la. Pena personn ki bet pou donn ou kas kado la. Se enn de bann mwayin ki zot pou resi ou kas ankor. Dan pena, ou pou pli pena. Kontant ou saki ou'nn fer avek ou, ou de lame.